Yo maté a mi hermano esa noche, no con un cuchillo, sino con una verdad que le arranqué el alma. Pensé que el amor era un refugio, hasta que Madrid me escupió de vuelta a la cara de mi familia, con sangre en los labios y un hombre a mi lado. Y en ese instante, mientras las campanas de la Almudena tañían como un veredicto, supe que ser el tercero en la línea de los trillizos no era una bendición, sino una puta maldición que me obligaba a elegir entre el corazón y la sangre. Me llamo Alejandro, y si alguna vez has mirado a un espejo y no has reconocido al tipo que te devuelve la mirada, sabrás lo que es ser yo. Nací en el 85, en un hospital cutre de Lavapiés, Madrid, pegado a mis hermanos Miguel Ángel y José Luis como si fuéramos tres mitades de una misma mierda incompleta. Trillizos idénticos, decían todos, con esa sonrisa de oreja a oreja que mi madre nos obligaba a poner en las fotos familiares. Sois mi milagro, repetía ella, mientras mi padre asentía con un cigarro colgando de los labios, oliendo a taller mecánico y cerveza Mao. Pero milagros como nosotros no vienen gratis, traen deudas que se pagan con silencios y mentiras. Crecimos en un piso de 3 habitaciones en Malasaña, donde el olor a fritanga se mezclaba con el humo de los porros que José fumaba a escondidas en el balcón. Miguel era el listo, el que sacaba 10 en el instituto y soñaba con ser abogado para salir de esta cloaca, como decía. José, el rebelde, con tatuajes caseros y una moto robada que aparcaba en el callejón. Y yo. Yo era el que se quedaba en medio, el que mediaba las peleas, el que cargaba con las culpas para que no nos partieran la cara en casa. Mi padre nos pegaba cuando perdía en el bar, y mi madre lloraba en la cocina, susurrando que éramos su salvación. Pero la salvación no incluye querer besar a un chico en el baño del Retiro cuando tienes 15 años y el corazón latiéndote como un tambor de Semana Santa. La primera vez que lo hice fue con un moreno de Vallecas, en un banco bajo los plátanos, con el sol filtrándose como si Dios nos estuviera mirando de reojo. Se llamaba Raúl, olía a colonia barata y sudor fresco, y cuando sus labios tocaron los míos, sentí que por fin respiraba. Pero al día siguiente, en el espejo del baño compartido, vi a Miguel y José mirándome con esa ceja arqueada que compartíamos. ¿Qué coño te pasa, Ale? Pareces un fantasma. No dije nada. Guardé el secreto como un tumor, creciendo en silencio mientras ellos ligaban con chicas en las discotecas de Chueca, riendo de las tetas y las faldas cortas. Yo reía con ellos, pero mis ojos se perdían en los chicos que bailaban en las sombras, preguntándome si algún día podría ser yo el que besara sin vergüenza. A los 25, la vida nos separó un poco, pero Madrid siempre nos unía de nuevo, como un lazo invisible hecho de cañas en el 2 de mayo y cenas familiares donde mi madre servía tortilla de patatas que nadie comía porque todos mentíamos sobre nuestras vidas. Miguel se casó primero, con Laura, una rubia de Pozuelo que olía a perfume caro y ambición. Es perfecta, dijo él, mientras firmaban en el juzgado de la Plaza de Castilla, con nosotros de testigos, vestidos de traje que nos picaba como ortigas. José siguió el paso un año después, con Carmen, una camarera de la Latina que le dio un hijo antes de que el anillo siquiera se enfriara. La familia es lo primero, repetía mi padre, alzando su vaso de vino en las bodas, ignorando que su propia mujer había sido su segunda opción después de una novia que se fugó con un gitano. ¿Yo? Yo seguía soltero, el eterno soltero de oro, como bromeaban en las reuniones. Ale, ¿cuándo vas a sentar la cabeza? No querrás que mamá muera sin nietos tuyos. Reía, desviando la mirada hacia el balcón, donde el skyline de Madrid parpadeaba con luces de neón. Pero en realidad, tenía a Diego. Lo conocí en una manifestación por los derechos LGTB en Sol, él con una bandera arcoíris en la mochila y una sonrisa que cortaba el aliento. Era de Granada, pero Madrid lo había adoptado como a un hijo pródigo, profesor de literatura en un instituto de Usera, con ojos verdes que veían a través de mis mentiras y manos que me hacían olvidar el peso de ser el trillizo equivocado. Diego era mi secreto, mi refugio en un ático alquilado en Chamberí, donde follábamos hasta que el amanecer nos pillaba exhaustos, riendo de tonterías como si el mundo no existiera fuera de esas sábanas revueltas. «Eres tú, Ale». «No hay más», me decía él, trazando mapas invisibles en mi pecho con los dedos. Pero el mundo existía, y mordía. Cada domingo, cuando volvía a casa de mis padres en el coche de Miguel, porque él siempre insistía en recogerme, «Para que no te pierdas, hermano», sentía el nudo en la garganta apretarse. ¿Cómo les digo que amo a un hombre? Que cada vez que José habla de convertir a su hijo en un hombre de verdad, quiero gritar que yo ya lo soy, pero de una forma que ellos no entienden.
La presión crecía como el tráfico en la Gran Vía un viernes por la noche, lenta, asfixiante, llena de bocinas que te taladran el cráneo. Mi madre empezó a insinuarlo en las comidas: Alejandro, esa vecina del quinto, la de los ojos azules. Mi padre gruñía desde el sofá: viendo el Real Madrid en la tele, un hombre necesita una mujer para ser completo. Miguel y José asentían, con sus anillos brillando como medallas de guerra ganada. Laura y Carmen, sentadas al lado, sonreían con esa complicidad femenina que me excluía, como si yo fuera el bicho raro en una jaula de pájaros normales. Una vez, después de unas copas de más en una cena de Navidad en el restaurante de mi tío en La Latina, José me clavó la mirada: ¿Qué pasa, Ale? ¿Eres maricón o qué? La mesa se quedó en silencio, solo el tintineo de los cubiertos traicioneros. Reí, tosiendo vino: Vete a la mierda, José. Solo estoy esperando a la correcta. Pero por dentro, algo se rompió. Ese silencio que seguí cargando era más pesado que todas las mentiras juntas. Empecé a evitar las reuniones, excusándome con trabajo extra en la oficina de contabilidad en Atocha, donde pasaba horas mirando números que no sumaban nada a mi vida. Diego lo notaba: no puedes esconderte para siempre, amor. Somos nosotros contra el mundo. Pero el mundo era mi familia, y ellos eran mi ancla, aunque me hundieran. Una noche, después de una discusión con Miguel, que me acusó de ser egoísta por no ayudar más con su mudanza a un chalet en las afueras, me emborraché solo en un bar de Malasaña, el mismo donde jugábamos al billar de críos. Un tipo se acercó, oliendo a colonia y promesas rotas, y por un segundo, pensé en follar con él para olvidar. Pero no lo hice. Volví con Diego, y lloré en su hombro como un niño, confesando por primera vez el terror que me atenazaba: si supieran, me odiarían. Soy su hijo, su hermano, pero no el que esperan. La densa niebla de esos días se espesaba con cada llamada ignorada, cada abrazo forzado en las fotos de grupo que mi madre enviaba por WhatsApp. Venid todos a la barbacoa del domingo. Falta el pequeño. El pequeño. Siempre el pequeño, aunque fuéramos idénticos. José empezó a pinchar más mensajes de voz con chistes sobre solteros empedernidos que terminan con gatos y arrepentimientos. Miguel era más sutil, pero igual de letal: piensa en mamá, Ale. Ella sueña con verte feliz, como nosotros. ¿Feliz? Ellos lo eran, o eso creían, con sus hipotecas y pañales, sus vidas empaquetadas en el formato estándar de la España de los 90 que aún coleteaba en sus cabezas. Pero yo veía las grietas, las ojeras de Laura después de una noche de gritos, el puño cerrado de José cuando Carmen le pedía espacio. Nuestras vidas eran espejos rotos, reflejando la misma ilusión frágil. Entonces llegó el cáncer. Mi madre, esa mujer que había parido 3 demonios como nosotros y aún sonreía al servir el café con leche, se lo diagnosticaron en el hospital clínico. Cáncer de mama, estadio 3, dijo el doctor con esa frialdad que solo los madrileños dominamos. Ella lo tomó con gracia, como si fuera una resaca más: bueno, hijos, ahora sí que tenéis que portaros bien. Nada de disgustos. Pero el disgusto ya estaba ahí, latiendo en mi pecho como un segundo corazón. Corrí a su lado cada tarde, después del curro, trayéndole flores del mercado de San Antón y contándole mentiras sobre una chica guapa del trabajo. Diego me esperaba en casa, cocinando paella que se enfriaba sola, y cuando volvía, exhausto, me abrazaba sin preguntas. Estás rompiéndote, Ale. Deja que te ayude. Pero no podía. La familia se unió en torno a ella como un escudo: Miguel organizando turnos de quimio, José trayendo al crío para que abuela viera el futuro. Yo era el que escuchaba sus confesiones en la penumbra de la habitación, cuando el gotero pitaba como un reloj de arena. Alejandro, mi niño. ¿Estás bien? Pareces triste. Le mentía, besándole la mano huesuda: solo cansado, mamá. Pero una noche, mientras ella dormía, encontré una foto vieja en su mesita, nosotros 3, desnudos y riendo en la bañera, con ella arrodillada limpiándonos. Lágrimas cayeron sobre el papel, y juré que no la decepcionaría. No ahora. Así que enterré a Diego más profundo, cancelando citas, ignorando mensajes. Es temporal, le dije por teléfono, oyendo su silencio herido al otro lado. Temporal. Como si el amor pudiera pausarse como una serie en Netflix. La enfermedad la devoraba despacio, como el Guadarrama en invierno, capa a capa.
Las reuniones se volvieron rituales, domingos en el hospital, con termos de caldo que mi tía preparaba y conversaciones que rozaban lo profundo pero nunca lo tocaban. Tenemos que estar unidos, repetía Miguel, su voz de abogado resonando en el pasillo estéril. José asentía, pero sus ojos estaban rojos de noches en vela con el bebé. Yo asentía también, pero por dentro gritaba. Una tarde, mientras esperábamos los resultados, José me arrinconó en la cafetería. Ale, en serio, ¿qué te pasa? Mamá pregunta por ti. Y, joder, ¿sigues con esa mierda de no comprometerte? Su aliento olía a café solo y frustración. Lo miré, queriendo escupir la verdad. Amo a un hombre, José. Y tú no lo entenderías. Pero tragué saliva. Nada, hermano. Solo el estrés. Esa represión me carcomía, noches en vela mirando el techo agrietado de mi piso, imaginando cómo sería si lo dijera todo. Diego se alejó poco a poco, sus llamadas espaciándose como latidos débiles. No puedo competir con fantasmas, Ale. Llámame cuando elijas. Elegir. Como si fuera tan simple. Mi madre empeoraba, y con cada sesión de radio, su piel se volvía papel, sus ojos pozos. Prométeme que serás feliz, hijo, me susurró una mañana, su mano temblando en la mía. ¿Lo prometo? Pero la promesa era una soga, y yo bailaba en ella. El verano del 2015 fue el más caluroso que recuerdo en Madrid, con el asfalto hirviendo como lava bajo el sol implacable. Mi madre entró en remisión parcial, un respiro que celebramos con una cena en casa Lucio, donde pedimos rabo de toro y brindamos con Rioja que sabía a victoria pírrica. A la familia, gritó mi padre, y todos chocamos copas, fingiendo que el cáncer no había abierto grietas en nuestras almas. Esa noche, Diego me mandó un mensaje: felicidades por lo de tu madre. Ojalá pronto celebremos lo nuestro. Lo leí en el baño del restaurante, el espejo empañado por el vapor de mi aliento acelerado. Respondí, ¿pronto? Mentira número 1000. Pero el destino, ese cabrón con sombrero de torero, tenía otros planes. 2 meses después, mi madre recayó. Estadio 4. Es cuestión de semanas, dijo el oncólogo, y el mundo se volvió gris, como un Madrid bajo lluvia ácida. Miguel se volvió un tirano, organizando el adiós digno, una misa en la parroquia de San Ginés, Flores del Carmen, y una reunión familiar final en el piso de mis padres. Trae a alguien, Ale, insistió él por teléfono, su voz quebrada por primera vez. Mamá quiere veros a todos. Completos. Completos. La palabra me perforó como un alfiler. Llamé a Diego esa noche, desde un banco en el Retiro, con las hojas otoñales crujiendo bajo mis pies. Ven conmigo. ¿A la cena? Sé mi pareja. Silencio al otro lado, largo como la castellana. Ale, ¿estás seguro? ¿Tu familia? Sí. ¿Es ahora o nunca? Él accedió, y colgué con el estómago revuelto, imaginando el escándalo como una bomba de relojería. La noche llegó como un vendaval de siroco. El piso estaba lleno, primos de Toledo, tíos de Alcalá, el aroma a guiso de mi madre flotando desde la cocina aunque ella ya no pudiera cocinar. Estaba en la cama, pálida pero sonriente, con un pañuelo en la cabeza que la hacía parecer una gitana de lavapiés. Hijos míos, murmuró cuando entramos, y besó nuestras mejillas una a una. Miguel con Laura, José con Carmen y el crío en brazos. Y yo. Con Diego a mi lado, su mano en la mía, sudada pero firme. Mamá, él es Diego. Mi novio. El silencio fue ensordecedor, como el pitido de un tren en Atocha a medianoche. Mi madre parpadeó, procesando, y luego sonrió débilmente, encantada, hijo. Si te hace feliz. Pero los demás no. José se atragantó con su caña, Miguel se puso rojo como un tomate de verano, mi padre dejó caer el tenedor con un clan que resonó como un disparo. ¿Qué coño es esto, Alejandro?, rugió José, levantándose tan rápido que la silla volcó. ¿Un chiste? En la casa de mamá. Diego apretó mi mano, pero yo la solté, sintiendo el suelo abrirse bajo mis pies. No es un chiste, José. Es mi vida. Miguel intervino, su voz de abogado cortante: Ale, no es el momento. Mamá está enferma, joder. ¿Quieres matarla?
Mi madre tosió, débil, dejadlo. ¿Es mi niño? Pero el daño estaba hecho. Mi padre se levantó, tambaleante, fuera. Los dos. Esto no es una sodomía. Sodomía. La palabra me golpeó como un puñetazo de su juventud. Diego salió primero, murmurando lo siento, pero yo me quedé, gritando, os he mentido por vosotros. Por no perderos. José me empujó contra la pared, su aliento alcohólico en mi cara, ¿eres una vergüenza? Nuestros padres no criaron un maricón. El puño voló, y sentí el labio partirse, sangre caliente en la lengua. Miguel lo apartó, pero sus ojos eran dagas. Vete, Ale. Arréglalo con mamá después. Salí tambaleándome a la calle, Madrid nocturna girando como un carrusel enfermo, las luces de los bares burlándose de mí. Esa noche toqué fondo. Me emborraché en un tugurio de la Latina, solo, con el teléfono vibrando mensajes de Diego, ¿estás bien? No respondí. Caminé hasta el Manzanares, mirando el agua negra fluir, pensando en saltar. La verdad me había liberado, pero ¿a qué precio? Mi familia rota, mi madre muriendo con ese secreto como última carga. Lloré hasta que amaneció, el sol saliendo sobre las torres de la Plaza Mayor como un veredicto indiferente. Tumbado en el banco, con resaca y moretones, supe que el silencio había muerto, pero yo aún respiraba. Apenas. El hospital se convirtió en mi purgatorio los días siguientes. Mi madre empeoró rápido, su respiración un silbido intermitente que me perseguía en sueños. Fui solo, porque José y Miguel me bloquearon el número, sus esposas enviando mensajes tibios, dals tiempo. Tiempo. Como si el amor se midiera en semanas. Diego volvió, paciente como un santo granadino, trayéndome café solo y abrazos que olían a hogar. No estás solo, Ale. Nunca lo estuviste. Pero lo estaba, en esa habitación esterilizada donde mi madre yacía, conectada a máquinas que pitaban como juicios finales. Ella me pidió perdón una tarde, su voz un hilo, hijo. No supe verte. Te quise tanto que te ahogué. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas, ama a tu Diego. Por mí. Asentí, ahogando sollozos, y le conté todo, los besos robados, las noches de pánico, el peso de ser el trillizo defectuoso. Escuchó, sonriendo débilmente, y murió al amanecer, con mi mano en la suya y Diego esperándome fuera, como un faro en la niebla madrileña. El funeral fue un circo de hipocresía. En la iglesia de San Francisco el Grande, con incienso y cánticos que resonaban huecos, Miguel y José presidían, con sus mujeres de negro impecable y el crío de José berreando. Yo llegué tarde, con Diego a mi lado, de traje oscuro que no ocultaba el moretón en mi mejilla. Las miradas fueron flechas, tíos murmurando qué vergüenza, primas apartando la vista. Mi padre, al lado del ataúd, me miró como a un extraño, no entres. Pero entré, porque era su hijo, joder, y recé en silencio por ella, por nosotros, por la familia que nunca fuimos. Después, en el cementerio de la Almudena, bajo un sol que quemaba como arrepentimiento, explotó el clímax que había estado gestándose desde nuestra infancia compartida. Mientras bajaban el féretro, José se acercó, furioso, esto es por tu culpa. Mamá se fue pensando en tú. Tu aberración. Sus palabras fueron un detonador. Me giré, el dolor convirtiéndose en rabia pura, y le escupí a la cara, mi aberración. ¿Y la tuya, José? ¿Golpear a Carmen hasta que llora en el baño? ¿O la de Miguel, follando con la secretaria mientras Laura cría sola al crío? La familia jadeó, un círculo de sombras bajo los cipreses. Miguel palideció, cállate, Ale. Pero no callé. Os he visto. Todos fingimos. Pero yo al menos amo de verdad. Diego es mi familia, no vosotros, que me vendíais por una foto perfecta. José levantó el puño de nuevo, pero mi padre lo detuvo, su rostro surcado como el Tajo, basta. Por primera vez, vi lágrimas en sus ojos, no de rabia, sino de algo roto. Tu madre. Ella lo sabía. Me lo dijo antes de ir. Déjalo ser, Paco. El viento aulló entre las lápidas, llevando mis palabras como ecos. Diego me tomó la mano, y en ese momento, bajo el cielo de Madrid que se nublaba, sentí el clímax no en el grito,
sino en el silencio que siguió, un silencio donde, por fin, no mentía. Los meses posteriores fueron un ajuste de cuentas lento, como el tráfico en la M30 después de una tormenta. Miguel me llamó una semana después del funeral, su voz ronca por el whisky. Lo siento, hermano. Laura me contó lo de la secretaria. Somos unos hijos de puta. Hablamos horas, no de perdón, sino de verdades crudas, sus miedos a fallar como padre, mi terror a ser rechazado. José tardó más, vino a mi piso un domingo lluvioso, con el crío en brazos y Carmen a su lado, pidiendo una caña y una charla. Admitió sus golpes, sus celos disfrazados de hombría, y lloramos como críos, bebiendo birra en el balcón mientras Madrid se lavaba bajo la lluvia. Eres mi hermano, Ale. Maricón o no, joder. No era un te quiero, pero era lo más cerca que llegábamos. Mi padre fue el último. Una noche de invierno, en su taller de Vallecas, oliendo aceite y cerveza rancia, me dio un abrazo torpe. Tu madre estaría orgullosa. De ti, de Diego. No dijo más, pero vendió la moto vieja de José y me regaló el dinero para un viaje a Granada, para que veáis el mundo juntos. Diego y yo fuimos, caminando por la Alhambra bajo la nieve rara, besándonos sin miedo, y por primera vez, sentí que el peso se aligeraba. No fue un final de película, con abrazos grupales y risas eternas. Hay cicatrices, cenas familiares tensas donde José evita mirar a Diego demasiado, Miguel que aún tartamudea pareja en lugar de novio. Pero hay también domingos en el retiro, con el crío de José correteando y Laura preguntando por recetas granadinas. Vivo en Chamberí con Diego, trabajando en una ONG para derechos LGTB, y miro el espejo sin vergüenza. Soy Alejandro, el trillizo que eligió el corazón sobre la sangre, y aunque duela, es mi verdad. ¿Y tú, lector, elegirías lo mismo? En las calles de Madrid, donde el amor siempre encuentra un rincón para esconderse o brillar, la respuesta no es sí o no. Es solo seguir caminando. Yo no podía dormir esa noche después del diagnóstico. El pitido del móvil con los resultados me había despertado a las 3, y desde entonces, el techo del piso parecía cerrarse sobre mí como las bóvedas de la catedral. Madrid, esa bestia insomne, rugía fuera de la ventana, sirenas lejanas, risas ebrias de algún bar en Fuencarral, el zumbido eterno del metro subterráneo que me recordaba que todo se mueve, menos yo. Diego roncaba a mi lado, su pecho subiendo y bajando con la paz que yo envidiaba, su mano aún entrelazada con la mía como si en sueños supiera que era mi ancla. Al amanecer, me levanté sin despertarlo, preparé café solo en la cocina diminuta, ese brebaje amargo que es el antídoto madrileño contra la derrota y salí al balcón. La ciudad se desperezaba, el sol filtrándose entre los edificios modernistas, pintando de oro las fachadas desconchadas de Chamberí. Pero yo veía solo sombras. Mamá. Cáncer. La palabra se repetía como un mantra sádico, evocando imágenes de su cuerpo. Ese cuerpo que nos había dado vida a 3, ahora traicionado por células rebeldes. ¿Cómo decírselo a los chicos? Miguel, con su agenda de abogado llena de casos ganados, pensaría en protocolos médicos. José, en puñetazos contra el destino. Llamé a Miguel primero, porque él era el que organizaba, el que ponía orden en el caos como si la vida fuera un juicio que se podía apelar. Ven al hospital ahora, le dije, mi voz ronca por las lágrimas contenidas. Llegó en taxi, impecable en su traje gris, pero con ojeras que delataban noches de insomnio por un cliente infiel. Cuéntame, exigió en el pasillo, mientras el olor a desinfectante nos invadía como un gas tóxico. Le conté, y vi como su rostro, ese rostro idéntico al mío, pero endurecido por años de fingir fortaleza, se contraía. Joder, Ale. Mamá. Abrazó el aire, porque los abrazos no eran nuestro fuerte. Éramos hijos de un padre que resolvía penas con un bofetón y un hombres no lloran. José apareció media hora después, oliendo a taller y a la leche agria del bebé que había dejado con Carmen. ¿Qué coño pasa?, gritó al entrar en la habitación, haciendo que mi madre abriera los ojos, esos ojos marrones que nos había legado a los 3. Cariño, es el cáncer, murmuró ella, extendiendo una mano temblorosa. Él se derrumbó en la silla, su mano enguantada de grasa mecánica manchando la sábana blanca. No puede ser. Mamá, tú eres fuerte. Fuerte. La palabra que ella siempre usaba para nosotros, para justificar las palizas de papá o las noches sin cena.
Pero la fuerza tiene límites, y el suyo se estaba agotando. Desde ese día, el hospital se volvió nuestro segundo hogar, un laberinto de pasillos blancos donde el tiempo se dilataba como chicle. Turnos, Miguel por las mañanas, trayendo periódicos de El País y hablando de segundas opiniones, yo por las tardes, con libros que ella no leía pero fingía interesarle, José por las noches, contando chistes malos sobre el Real Madrid para arrancarle una risa. Pero en los huecos, en los silencios del ascensor o las esperas en la cafetería, la tensión bullía. Tienes que contárselo, Ale, me soltó Miguel una vez, mientras sorbíamos cafés de máquina que sabían a cartón. ¿Contar qué? Él me miró, ceja arqueada, lo tuyo. Con ese amigo. Mamá lo intuye. Y si no, la matará la decepción. ¿Decepción? Como si mi amor fuera un tumor más. Apreté el vaso hasta que el plástico crujió. No es el momento, Miguel. Tú con tus aventuras de oficina, ¿eh? Laura no sabe nada. Se puso rígido, su mandíbula en nuestra mandíbula heredada gaticando. Eso es diferente. Yo tengo familia. Familia. La excusa universal para las mentiras. Salí furioso, caminando por la Castellana bajo un sol que chamuscaba el asfalto, pensando en Diego. Lo había apartado ya, cancelando cenas por visitas al hospital, ignorando sus mensajes con excusas sobre el tráfico. Te echo de menos, escribió una noche, y respondí con un yo también. ¿Pronto? ¿Pronto? Como si el cáncer tuviera calendario. Diego lo soportó al principio, viniendo a recogerme en su viejo Seat, aparcando en doble fila frente al clínico para darme un beso rápido en la mejilla nada más, porque las cámaras de seguridad eran ojos acusadores. ¿Estás pálido, amor? Déjame ayudarte. Pero yo lo rechazaba, suave al principio, brusco después. Es cosa de familia. Familia. Esa palabra que me asfixiaba, que me hacía sentir como un traidor en mi propia piel. Una noche, después de ver a mamá vomitar bilis en el baño, volví a casa y lo encontré esperándome con una tortilla de patatas, su especialidad granadina. Come. Pareces un muerto. Me senté, pero las lágrimas cayeron en el plato. No puedo, Diego. Si supieran. Él me abrazó, su olor a jabón y libros viejos calmándome por un instante. Entonces diles. O déjame ir, porque esto me está matando. No lo dejé ir. No podía. Pero la grieta se ensanchaba. José empezó a beber más, llegando al hospital con aliento a anís y ojos inyectados, culpándome en susurros. Si no fueras tan distante, mamá estaría mejor. Distante. Porque no compartía detalles de mi soltería, porque desviaba preguntas sobre esa chica del trabajo. Una tarde, en la habitación, mamá me tomó la mano. Alejandro, ¿estás solo por mí? No lo hagas, hijo. La vida es corta. Sus palabras fueron un cuchillo, recordándome mi promesa implícita de normalidad. No, mamá. ¿Solo? ¿Complicado? Complicado. El eufemismo para terrorífico. El verano avanzaba, Madrid convertida en un horno donde el aire acondicionado del hospital era el único alivio. Paseaba por el Retiro en los Bracs, sentándome en el estanque donde de niño tirábamos barquichuelos de papel, preguntándome si el agua recordaba mis secretos. Diego se distanciaba, sus llamadas espaciadas, y yo lo permitía, porque el dolor de mamá eclipsaba el mío. Hasta que llegó el día de la remisión parcial, esa cena en Lucio que mencioné antes. Brindamos, reímos, y por un segundo, fingí que éramos normales. Pero al volver a casa, solo en el taxi, el nudo se apretó. ¿Cuánto tiempo más podía cargar este secreto antes de que me partiera en dos? La recaída llegó como un mazazo en la nuca, inesperada y brutal, en una mañana de septiembre donde Madrid fingía otoño con hojas amarillas prematuras en el Retiro. El teléfono sonó a las 7, el número del hospital grabado en mi alma como una cicatriz. Señor López, su madre ha tenido una complicación. Estadio 4. Estadio 4. Palabras que suenan a sentencia, a fin de partida en un ajedrez donde nunca fuimos reyes. Corrí al clínico, el metro atestado de oficinistas indiferentes, mi corazón martilleando contra las costillas como si quisiera escapar. Mamá yacía allí, más pequeña que nunca,
tubos serpenteando de su nariz al gotero, su piel translúcida como el papel de fumar que papá enrollaba en sus cigarrillos. Hijo, susurró al verme, su voz un eco lejano. Me senté, tomando su mano fría, y lloré en silencio mientras el médico explicaba metástasis, pronóstico pobre, semanas quizás. Semanas. El tiempo que tengo para arreglar esto, pensé, pero ¿arreglar qué? La familia que se desmoronaba, el amor que ocultaba, la identidad que me carcomía como el cáncer a ella. Llamé a Miguel y José desde el pasillo, mi voz quebrándose en fragmentos. Miguel llegó primero, su corbata aflojada, Laura al teléfono murmurando lo siento. Tenemos que prepararnos, dijo, práctico como siempre, hablando de testamentos y misas. José irrumpió después, pateando la puerta de la habitación, maldita sea. ¿Por qué ella? Se derrumbó sobre la cama, sollozando como un niño, y por un momento, vi al hermano de la infancia, el que me defendía de los matones en el patio del colegio. Pero el momento pasó, y su rabia se volvió hacia mí. Ale, ¿dónde estabas anoche? Podrías haber venido. Anoche había estado con Diego, en su ático, follándole el dolor a base de besos desesperados. Trabajo, mentí, y su mirada me taladró, siempre excusas. Como si no importara. La organización del adiós fue idea de Miguel, una cena familiar en el piso, para que mamá nos viera, unidos una última vez. Trae a alguien, Ale, insistió, su tono conciliador pero cargado de expectativa. ¿A quién? ¿A una novia inventada? Se impacientó, joder, hermano, mamá quiere nietos, normalidad. No seas egoísta. ¿Egoísta? La acusación que me perseguía desde niños, cuando repartía mis juguetes y aún era el débil. Asentí, colgando, y llamé a Diego. Ven. Sé mi pareja. Frente a todos. Su pausa fue un abismo. Ale, ¿estás listo para el infierno? Sí. Por mamá. Los días previos fueron un infierno lento. Visitas al hospital donde mamá me confesaba miedos, no quiero dejaros solos, y yo la consolaba con medias verdades. José bebía en los pasillos, susurrando, si no fueras tan. Tú, quizás ella luchara más. Tú. El eufemismo para maricón, para raro, para el eslabón débil. Miguel mediaba, pero sus ojos decían arregla tu mierda. Me aislé, ignorando a Diego más, justificándolo con preparativos. Él envió flores al hospital, anónimas, y mamá sonrió, un admirador, ¿eh? Algo así, respondí, el corazón en un puño. La noche de la cena, el piso bullía de familia lejana, el aroma a cocido moral de mi tía sofocándome. Mamá en la cama de la habitación, vestida con su mejor camisón, esperando. Entramos, Miguel con Laura, José con Carmen y el bebé, yo con Diego, mano en mano. Mamá, él es Diego. Mi novio. El silencio fue un vacío, roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Su sonrisa fue luz, bienvenido, hijo. Pero el resto. Caos. Gritos, empujones, mi labio sangrando de un puñetazo de José. Salía la noche madrileña, roto, el turning point no en la revelación, sino en el rechazo visceral que me dejó desnudo, sangrando en la acera. La noche después de la cena fue un borrón de neón y vómito. Caminé por la Latina hasta que las piernas flaquearon, entrando en el primer bar abierto, un antro con mesas pegajosas y jukebox tocando Joaquín Sabina como burla. Pedí un gin tonic doble, luego otro, contando los moretones en mi reflejo del espejo roto detrás de la barra. Sangre seca en el labio, ojos hinchados como los de un boxeador perdedor. El móvil vibraba. Diego, dime dónde estás. Ignoré, porque ¿qué decirle? Lo jodí todo. En cambio, marqué a nadie, solo para oír el tono, recordándome vivo. Diego me encontró a las 2, gracias a un camarero compasivo que le dio mi ubicación. Entró como un torbellino, su chaqueta de cuero oliendo a lluvia inminente, y me sacó de allí sin palabras, cargándome al hombro como a un saco. En el taxi de vuelta a Chamberí, rompió su silencio, eres un idiota valiente, Ale. Pero no me dejes fuera otra vez. Lloré en su cuello, sollozos ahogados por el traqueteo de las ruedas sobre los adoquines mojados. Me odian. Mamá. Él me acunó, tu madre te ama. Y yo también.
Mañana lo arreglamos. Pero no hubo mañana para arreglar. A las 6, el hospital llamó, fallo multiorgánico. Mamá se había ido en la noche, sola, con el eco de nuestros gritos como última canción de cuna. Corrí al clínico, el amanecer pintando de rosa las torres de la Moncloa, pero llegué tarde. Su cama vacía, sábanas frías, un ramo de flores marchitas, las de Diego como epitafio. Me derrumbé en el suelo, un aullido mudo rasgando mi garganta, el mundo reduciéndose a ese vacío estéril. Telit. Como si el alma se hubiera evaporado con ella, dejando solo carne y hueso. Miguel y José llegaron juntos, sus caras espejos de la mía, devastadas, pero endurecidas por la culpa. Ale, empezó Miguel, extendiendo una mano que no tomé. José miró al suelo, joder, hermano. Lo de anoche. Lo de anoche. La chispa que aceleró su partida. Se fue pensando en nosotros, dije, voz plana como el Ebro seco. En lo que rompí. Miguel negó, no. Ella lo entendió. Nos lo dijo antes. Pero sus palabras rebotaron, huecas. Salí sin mirar atrás, Diego esperándome en el coche, su presencia el único pulso en mi desierto. El funeral fue 3 días después, en San Francisco el Grande, esa basílica barroca que parece tragarse los pecados con sus cúpulas doradas. La familia entera, tíos con bigotes de franquista, primas con tacones que pinchaban el mármol, el incienso espeso como remordimientos. Yo me puse el traje negro de la boda de José, el que me apretaba en la cintura, con Diego a mi lado en el banco trasero, su rodilla contra la mía como ancla. Las miradas quemaban, susurros de el maricón, codazos disimulados. Mi padre, al frente con el rosario, no giró la cabeza cuando entré. La misa fue un ritual vacío, el sacerdote hablando del amor eterno, que sonaba a ironía, el órgano gimiendo como un lamento por lo que no fuimos. Durante el sermón, recordé a mamá en la cocina, tarareando Camarón de la Isla mientras pelaba patatas, sus manos fuertes moldeándonos croquetas que comíamos quemándonos la lengua. Sois mi todo, decía. Y ahora, su todo se desangraba en rencores. Diego apretó mi mano durante la comunión, y por un segundo, pensé en huir, en besarlo frente al altar como profanación final. Pero me quedé, comulgando silencio. El cortejo al cementerio fue un convoy de coches fúnebres por la A6, Madrid desdibujándose en ventanillas empañadas. Almudena, con sus lápidas como dientes de un dragón dormido, nos recibió con viento frío que olía a tierra húmeda. Al bajar el ataúd, la familia formó círculo, rosas rojas cayendo como sangre. Entonces José se acercó, su aliento a tabaco y rabia, esto es por ti, Ale. Tú. Anuncio la mató. Sus palabras fueron el detonador, rompiendo mi telit en fragmentos afilados. ¿Por mí? ¿Y tus puños en Carmen, José? ¿O Miguel y su puta secretaria? El círculo jadeó, el viento quería mis verdades como hojas secas. El viento de Almudena aulló más fuerte, como si la ciudad entera contuviera el aliento, mientras mis palabras colgaban en el aire fúnebre. José retrocedió un paso, su rostro ese clon perfecto del mío, contorsionado en incredulidad y furia. Cállate, cabrón. No sabes nada. Pero yo sabía. Sabía de las noches en que Carmen llamaba a mamá llorando, de los accidentes que dejaba moretones en sus brazos, de las disculpas de José con flores baratas del chino. Sabía de Miguel, volviendo a casa con perfume de otra, Laura fingiendo dormir con el bebé entre ellos. Lo sé todo, grité, la voz rompiéndose como cristal bajo botas. Fingimos todos. Pero yo al menos amo sin mentiras. Diego es mi verdad, no vuestras fachadas de familia perfecta. Miguel se interpuso, su mano en mi hombro como garra, basta, Ale. Aquí no. Por mamá. Su toque quemaba, recordándome las peleas de niños donde él siempre ganaba, el listo contra el mediano. Pero esta vez no cedí. Me zafé, girándome hacia el círculo de familiares petrificados, tíos con cruces en el cuello, primas con pañuelos bordados, miradnos. Trillizos, idénticos por fuera, podridos por dentro. Mamá murió sabiendo que su milagro era una farsa. Lágrimas calientes surcaban mi cara, mezclándose con el polvo levantado por el viento, y por primera vez, no las sequé. Dejé que fluyeran, crudas, como la confesión que llevaba décadas pudriéndose en mi pecho.
José levantó el puño, ese gesto familiar de su temperamento volcánico, pero mi padre, ese hombre encorvado por años de cerveza y silencios, lo detuvo con un gesto seco. José. No. Su voz, grave como el tañido de las campanas de la Almudena, cortó el aire. Por primera vez en décadas, vi vulnerabilidad en él, ojos enrojecidos, labios temblorosos. Tu hermano tiene razón. Todos la tenemos. Tu madre. Me lo dijo todo. Paco, déjalo ser. El amor no elige forma. El viento amainó, dejando un silencio pesado, roto solo por el llanto ahogado de Carmen, que apretaba al bebé contra su pecho. Diego, a mi lado, no dijo nada, su presencia era suficiente, su mano en mi espalda un muro contra el colapso. Miré a mis hermanos, buscando en sus rostros el eco de mi dolor, y lo encontré, en los ojos de Miguel, un destello de culpa por sus infidelidades, en los de José, el reconocimiento de su propia violencia encubierta. No hubo abrazos, no en ese camposanto donde los muertos juzgan a los vivos. Solo un asentimiento colectivo, frágil como una tregua en una guerra civil. El sacerdote murmuró una oración final, y el ataúd descendió, tierra cayendo como absolución parcial. De vuelta en la ciudad, el convoy se disolvió en el tráfico de la M30, cada coche yendo a su infierno particular. Diego me llevó a un bar en Malasaña, el 2 de mayo, donde pedimos cañas frías y tapas de jamón que no tocamos. Lo hiciste, dijo él, su sonrisa cansada iluminando la penumbra. Gritaste tu verdad. Asentí, el labio aún hinchado pulsando como recordatorio. Pero perdí todo. Él negó, trazando mi mano con el dedo, ganaste a ti mismo. El resto se reconstruye. Hablamos horas, no de futuro, sino de ahora, el vacío de mamá, el peso del secreto liberado, como Madrid, con su caos eterno, siempre ofrece segundas vueltas. Esa noche, en la cama, follamos despacio, no con urgencia, sino con ternura, sus besos borrando los moretones, sus susurros, eres suficiente reconstruyendo lo roto. Dormí por primera vez sin pesadillas, soñando con trillizos riendo en el retiro, no idénticos, sino libres. Los días post-funeral fueron un limbo gris, Madrid envuelta en una niebla otoñal que empañaba las vidrieras de sol y hacía que los madroños del retiro parecieran fantasmas. No hubo llamadas inmediatas, el silencio era el precio de la verdad, un muro que construíamos todos para lamer heridas. Trabajé por inercia en la oficina, números danzando en la pantalla como irrelevantes, mientras Diego me arrastraba a paseos por el Madrid de las letras, donde Lorca susurraba versos de amor prohibido desde las placas de las calles. Respira, Ale. La familia no se rompe de un golpe, se agrieta y se pega. La primera grieta en el muro vino de Miguel, una semana después, un mensaje seco, ¿café? ¿Atocha? Fui, corazón en la garganta, al café bajo las vías del tren, donde el rumor constante recordaba que la vida avanza. Se sentó frente a mí, 2 cafés solo humeando entre nosotros, su traje arrugado por primera vez. Lo de la secretaria. Es verdad. Laura lo sabe ahora. Estamos en terapia. Sus palabras fueron un puente tembloroso. Hablamos, no de perdón, sino de confesiones, su presión por ser el perfecto, mi terror a no serlo. Eres valiente, Ale. Yo no lo fui. Nos abrazamos torpemente al salir, el pitido de un ave sellando el pacto. José tardó 15 días, apareciendo en mi puerta un sábado lluvioso, el crío en una mochila y Carmen detrás, con ojos compungidos. Traje tortilla. De la buena. Cenamos en la cocina, Diego sirviendo vino de La Rioja que aflojaba lenguas. José admitió, los golpes. Empecé terapia también. Por el chaval. No quiero ser como papá. Carmen asintió, su mano en la de él, gracias por decirlo, Ale. Nos liberaste. No fue euforia, sino alivio quieto, como lluvia cesando en la Gran Vía. El crío gateó hacia mí, y lo alcé, riendo cuando me babeó la camisa. Tío raro, ¿eh? Papá fue el cierre, en su taller de Vallecas, herramientas esparcidas como reliquias de una era macho. Siéntate, hijo. Hablamos de mamá, de sus susurros finales, de cómo ella siempre supo lo tuyo y lo guardó como tesoro. Me equivoqué. Pero aprendo tarde. Me dio un sobre con dinero de la moto vendida, para ti y el granadino. Viajad. No lloró,
pero su abrazo olió a aceite y redención. La curación no fue lineal, hubo cenas tensas donde José desviaba miradas de Diego. Llamadas de Miguel a medianoche con dudas. Pero crecimos, domingos en el Parque del Oeste, con el crío jugando y Laura preguntando por Granada. Yo cambié de curro, a una ONG en Chueca defendiendo derechos, donde mi historia inspiraba a otros trillizos invisibles. Diego y yo nos mudamos a un piso con balcón a la plaza de Olavide, donde follamos con ventanas abiertas al bullicio, sin miedos. Un año después, en la tumba de mamá, con trillizos reunidos bajo sol de primavera, deposité una foto nuestra, idénticos, pero sonrientes de verdad. Gracias, susurré al viento. Y en esa plaza de Madrid, donde el amor siempre tropieza pero se levanta, me pregunté, ¿somos lo que elegimos, o lo que nos imponen? La respuesta, como la ciudad, es un eterno quizás. Pero camino, mano en mano, y eso basta.